Sarong Chinese national ang maswerteng nakaligtas makalihis na madiskwido ang piglulunada na kotse sa Naga City, alas 7 nin aga kan nakaaging Martes. Binisto ang Chinese national na sarong 37 anyos na babaeng negosyante asin residente kan Barangay San Francisco, Iriga City. Basado sa investigasyon, hali sa Carnation Street sa Barangay Triangulo, Naga City, pigbabaybay kuta kan biktima ang direksyon pasiring sa Waling-Waling Street kan mabanggaan toong porsyon kan kotse kaini kan sarumana kotse na pigmamaneho kan sarong 33 anyos na nurse na residente man kan Iriga City. Depensa kan nakabanggang driver, di ka aninari paro ang nabanggang bihikulo. Hindi po siguro natin masasabi ma'am kung mabilis ba o mabagal. Ano ko lang po ma'am, itong lugar na ito ay may mga blind area dahil nga po ito ay subdivision ma'am. So ito pong mga kanto nito, hindi mo talaga makikita yung paparating galing sa kabilang side. Sa presente, pigahahalatpakan ko pulisan kung masangat nin reklamo ang dayuhan. Pinaka magandang gawin po natin, maging defensive drivers po tayo. Huwag po nating gawing racetrack ang kalsada. Ito po ay para sa lahat. Pinaka magandang gawin po natin, yung masusing pag-iingat po sa pagmamaneho. Para sa mga baretang tatak Bicol, Crised Bayunito.